Пушар сӳнтереҫҫӗ, шывра путакансене ҫӑлаҫҫӗ, синкерлӗ лару-тӑру пулсан тӗрлӗ ӗҫ ирттереҫҫӗ. Сӑмах граждан хӳтӗлев тытӑмӗнче вӑй хуракансем пирки пырать. Ҫак служба йӗркеленнӗренпе кӑҫал 90 ҫул ҫитрӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫынсене пулӑшасси, вут-кӑварпа кӗрешесси Андрей Сапожниковшӑн тӗп вырӑнта. Ку тытӑмра вӑл 12-мӗш ҫул тӑрӑшать. Иртнӗ ҫулта вӑл Мордва Республикинчи заповедникра 28 кун ҫулӑмпа кӗрешнӗ. Пушарта паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн медальпе ӑна чысларӗҫ. Кашни дежурный суткасенче, кашни выездсем пулмасан та тренировкӑсем, пушарсем пулсан пушарсене каппӑр ӗнтӗ. Пирӗн ӗҫ ҫавӑн пек. Асӑрхануллӑ пулма ачаранпах хӑнӑхтармалла. Шӑпах ҫавна вӗрентет те Чӑваш наци радиопе пыракан «Хӑрушсӑрлӑх тӗнчине ҫул ҫӳрев» кӑларӑм. Ӑна Алина Герасимова аслӑ редактор хатӗрлет. Раҫҫейре чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗпе эпир нумай ҫул тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Иртнӗ ҫул ҫӗнӗ проект пуҫарса ятӑмӑр. Ачасене кашнинче хӑрушсӑрлӑх тӗнчине ҫул ҫӳреве чӗнетпӗр. Ачасене кӑна мар, аслисене те тӗрлӗ кӑткӑс, йывӑр лару-тӑрӑва лекес мар тесен мӗнле асӑрханмаллине инкек, кӑткӑс лару-тӑру сиксе тухсан ҫухалса каяс мар тесен хӑйсене мӗнлерех тытмаллине аса илтерме тӑрӑшатпӑр. Алина Герасимовӑна ҫӑлав ӗҫне сарнӑшӑн медальпе чысларӗҫ.